Nyob zoo thiab na, tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Uas hnub no thib 17 na yom, kuv tuaj zov nas thiab. Zoo nyob rau kuv tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws thiab, rau qhov tias lub sij hawm no los kuj yog no no thiab ze 30 tas zaj tas zog lawm yom. Sab tid mas yog no thiab kho siab kawg kiag nkaus li tsoom phooj ywg na, nyob rau sab hauv na yom. No puag hauv, puag hauv puag tid na yom ib tsoom phooj ywg na. Tiam sis hnub no ces twb no no tas tas zog tab sis yus txoj kev khwv ces tseem khwv khwv yom, nyiam yos hav zoov thiab tua nas tua noog, nrhiav zaub noj tej yom. Ces kuv thiaj li npaj sawv ntxov tag kis no thaum 3 moos tuaj tua nas nyob rau lub pob tsuas no na. Tuaj tua nas nyob rau lub pob tsuas no. Kuv yuav coj peb mus saib tsoom phooj ywg sib ntev saib na, kuv twb tag kis no tuaj zov nas kuv twb tua tau peb phom nas lawm tab sis mas kuv tsis paub tias puas raug tsis raug thiab yom. Yog li ntawd kuv ib leeg xwb ces kuv thaij tsis tau rau peb saib, tam no kuv thiaj li tias ces kuv mam thaij peb khaws khaws rau peb saib xwb es txawm ho tau li cas los tsoom phooj ywg nej ntsa lub txim rau kuv peb lam saib li ntawd na yom. Kuv coj peb los saib na. Zov lub qhov no, ua yog tej no pob tsuas mas nce nyuab na yom. Txoj kev yos hav zoov no mas lom zem tas tas, pob tsuas ces yeej tias maj mam kawg kiag tsis tau luag kiag na. Maj mam thib ib xwb. Lub qhov no rau hauv tsoom phooj ywg na. Peb sib cog saib na yom. Kuv ib leeg ces nej zam lub txim ntau na. Lub qhov no rau hauv, lub qhov pob tsuas no, qhov rau puag hauv na, qhov pob zeb no na. Qhov no yog qhov pob zeb pob tsuas no, qhov no mus qhov no rau puag hauv lawm. Ces kuv tuaj thaiv tua no. Qhov no qhov pob tsuas na yom, lub qhov nyob puag saum ib nta tsua saum no ces kuv tuaj tua, kuv twb tua tau peb phom nas tab sis kuv tsis paub tias puas raug tsis raug ib tsoom phooj ywg ntawd. Nej lam cog nrog kuv saib na. Nplua thiab yog saum pob tsuas ces ib yam tias maj mam kawg kiag nkaus na. Ib tsoom phooj ywg nej ho pom kuv los thaum nej ho pab tiv tam kuv thiab, pab tiv tam, pab subscribe rau kuv thiab. Kuv txoj kev yos hav zoov no mas khwv tas zaj tas zog li. Thaiv saum no na, qhov no yog qhov kuv thaiv lub qhov no nas los ces nas nqis qhov no rau hauv lawm. Ces kuv twb tua peb phom lawm, ib phom ntsoog yog tus no na. Tsis paub tias nej puas pom tsis pom li cas li, tiam sis mas kuv mam li khaws rau peb saib xwb na. Nyob kiag rau qhov no, qhov no na. Tus nas ntsoog tus pw no ntag. Tseem sawv ntxov ces kuv tsis paub tias yog zoo li cas ne na yom. Raug ib phom lawm ntag, pas tas kuv tua ib phom nyob rau qhov no ces tau ib tug ntsoog no ntag na. Tus no nas ntsoog lawm tus no na. Tag kis los no yog kuv tua saum no ces raug ib phom qhov no lawm. Tau ib tug na. Lub qhov saum pob tsuas no mas cov phooj ywg na, tej qhov no tuaj cua ntxiag thiab sov so na tej qhov no na. Tuaj cua ntxiag sov so sov so hauv tuaj xwb. Cov qhov no to tob thiab to loj zoo nkauj heev na. Ua yog pob tsuas ces maj mam nqis thiab los nej ho zam lub txim pub thiab. Tseem tshuav ob teg na yom. Kuv twb tua ob teg nyob rau sab tod tab sis mas kuv mam coj peb mus nrhiav seb puas laib los tsis laib, puas pom los tsis pom. No tiag tiag ib tsoom niam tsoom txiv lauj, tsoom phooj tsoom ywg lauj. Pom los thov nej pab txhawb nqa kuv phooj ywg tua nas thiab lub qhov no rau hauv ne lub qhov na. No yog qhov pob tsuas na, qhov pob zeb pob tsuas, mus no rau puag hauv ub hauv lawm ces thiaj li tuaj thaiv nplooj tua ces tua ib phom tau ib tug ntsoog no lawm tab sis mas tshuav ob phom nyob tod ces niag pob tsuas phem thiab ces nej lam ua siab ntev na yom. Mam maj mam nqis mus qhov no rov qab rau tod lawm. Phem tas tas lawm yom. Tau ib tug ntsoog no ces kuv yuav muab tso qhov no, kuv nrhiav tod seb puas laib ob tug tag ntxiv na. Ces ib teg ces khwv tiag tiag tsoom phooj ywg na. Txoj kev yos hav zoov no mas khwv tas tas tab yus nyiam heev xwb. Ib qhov ces nyob rau qhov no thiab na. Qhov no xyov kuv thaij puas laib rau peb saib li os. Rau qhov tias nplua heev thiab ces xyov yuav nqis li cas mus thiab. Khwv tiag tiag lauj. Thov nej pab caum kuv thiab lauj, pab caum thiab pab txhawb nqa tsoom phooj ywg. Txoj kev yos hav zoov, ib lub qhov no nrau nyob qhov no puag pem ib lub qhov na, muab thaiv nplooj no lawm. Ces pab tas uas no los no thiab ces pab tas kuv tua saum qhov no na, tua nyob rau saum kis pob zeb saum no. Tsoom phooj ywg na, nyaj nej yuav pom nyob dog dig thiab tab sis mas pom tsis tag los Ho zam lub txim puab na, tuaj saum kiag pob zeb saum no yom, tuaj teg saum no ces ntog ntog los rau kab no. Kab no, nyob qhov no thiab yom. Raug ob teg tib si, ob tug nyob pw ua ke kiag qhov no na. Tuaj qhov saud ces teb ntog ntog saud los mus ces ob tug los pw ua ke kiag li qhov no. Teg los pw ua ke kiag qhov no, txim thais tag nrho na yom. Soj mam li khaws soj. Teg, nws los pw ua ke kiag rau qhov no, ntog txoj kab saum saud los na yom, tuaj saum kiag pob zeb saud ces nws ntog los raug sab tas zog tus no na. Raug kiag ob tug qhov no thiab ntag. Tau peb tug na yom. Lom zem tab sim lauj. Laib ob tug na. Tsoom phooj ywg na, kaj ntug ces tua teeb nyem tso yom. Tau ob tug ntsooj li qhov no kiag thiab. Ob yog txim thais na, loj tas zog li. Khwv tiag tiag lauj. Tej no pob tsuas nce nyuaj li nyuaj, tseem yuav npleem tej no thiab xyov. Ho pab txhawb nqa thiab, khwv na. Tau ob tug no los mus ntxiv rau tus hauv no thiab. Ces tau peb tug txiv thais ntsooj loj tas tas li lauj. Peb tug no, peb tug no puav leej yog txiv thais ntsooj tag nrho xwb. Loj tas zog li na. Tsis nco qab kwv phom lawm kom nej pom tias kuv xuas phom tua thiab no, nej thiaj li ntseeg thiab na yom. Xuas rab phom no tua na, phom tua plav na yom. Nkaus li plaub nyuag dos tab sis mas nej pom no nkaus li ntev dua li yom. Ces cov nas yog nyob qhov no nrog rau teeb nyem tib si. Ib tsoom phooj ywg thov nej pab txhawb nqa ib ntu zuj zus mus thiab na yom, nej ho pom kuv los nej raws raws kuv thiab, kuv thiaj li nquag yos rau peb saib ua si na yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg peb mam sib ntsib dua niaj lwm zaus na yom.